Sifunde isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Molweni zihlobo zam. Le ividiyo yanamhlanje yeyabafundi abadalana, hayi oopikinini aba besiqhelo. Siqhubekeka ukufunda ngosapho. Nizokuqaphela ke ukuba akhona amanye amagama avakala ngokungathi akrwada. Kwaye abanye abantu bawasebenzisa ngendlela ethukayo. Kodwa ke, la amagama ngawo amagama asetyenziswayo ngokwakwaXhosa okanye esiXhoseni. Abazali, parents. Abazali. Unyoko, when referring to someone else's mother. Unyoko. Uyise, when referring to someone else's father. Uyise. Unyana, son. Unyana. Inkulu is the eldest son. Inkulu. Untondo refers to the youngest child. Untondo. Umafungwashe, eldest daughter. Umafungwashe. Umnakwethu, our brother. Umnakwethu. Umnakwenu, your brother. Umnakwenu. Umzukulwana, grandchild. Umzukulwana. Usisi is an older sister. Usisi. Ubhuti is an older brother. Ubhuti. Umfazi, wife. Umfazi. Umyeni, husband. Umyeni. Umzala, cousin. Umzala. Umakazi is the maternal aunt. Umakazi. Udadebawo is the paternal aunt. Udadebawo. Umalume is the maternal uncle. Umalume. Umtshana, niece or nephew. Umtshana. Ubawokazi, eldest paternal uncle. Ubawokazi. Utatomncinci, youngest paternal uncle. Utatomncinci. Abakhozi, family in law. Abakhozi. Utatazala, father-in-law. Utatazala. Umazala, mother-in-law. Umazala. Usibali, brother-in-law. Usibali. Indodakazi, sister-in-law. Indodakazi. Join us on Patreon and become a member to enjoy exclusive flashcards, activity books, and so much more. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!